Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na dau vakarogoci keitou tiko mai ena nomuni retio. Io. Ena Viti FM 92.2 FM, Viti FM 92.6 FM. Qori, qori, qori. Viti FM 92 FM. Io. Kei na vakabula tale tu ga kei na loma ni yasana o Serua. Ira na wekada mai Serua, Demesi, era sa rawa ni toboki keitou ena biau livaliva qo. Right. Na Viti FM 92.4 FM. Na vanua cava ga? Wasau! Namosi. Sega, i Serua, Serua. Serua, o, io, vinaka. Kevaka iko na ciciva na tolo ni gaunisala qo na Queens Highway. Io. Na veivanua taucoko, Talinaua, Wainadiro, Wainadiro, Viti FM. Era sega ni dau toboka vakavinaka na biau livaliva ni Viti FM. E yasana o Serua. Ni bula. Qo na nomuni frequency, Viti FM 92.4 FM. Sa tete sara tiko na gaunisala ni veiqaravi kei na veitaratara ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu. Vakavinavinaka tiko vei kemuni na download-taka tiko na nomuni talevoni na Fiji Village app. Era dau vakarorogo tale tiko mai kina ena veiyakavi kece sara. I Mesi, e cava mada na download ni Okay, rogoca, Fiji Village. Io, na Fiji Village vata kei na vitifm.com.fj. Right. Io. Download-taka, gole ga nomu Play Store, vola kina na vosa qo. Io. Fiji Village app, sa na appear mai kina. Download-taka. Na gauna o qai download-taka kina, sega tale ni qai vakayagataka nomu earpiece mo vakarorogo retio. That's right. Se o vaqara tale e dua na gaunisala mo na vakarorogo retio kina. Na itukutuku kece, on-taka ga nomu data. Sa o rogo retio tu me yacova ga na gauna o qai Ya, vanua cava ga o tu kina na yasai vuravura. Io. Me catch ga. Mo vakadata ga. Ki, kila, o keda e liu na noda talevoni, kevaka keda via vakarorogo retio va na nomu talevoni, io, iko na biuta na earpiece. Io, io. Me vaka o koya me antenna, iko na qai rawa ni catch sara na retio. Right. Na Fiji Village app, e warai tale ni o biuta e dua na earpiece. Donu. Ni o vakamuria ga na ituvatuva sa tukuna oti yani o Demesi, sa vakarorogo sara tu ga na Viti FM 24/7. Right. Na vanua cava ga o tu kina ena vuravura levu qo. Keitou vakabula tiko yani ena veiyasai vuravura era dau taleitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu mai Scotland, mai Amerika, mai London. Au rogoca tiko na nomu vakabula tiko e Scotland na noa. Dua na noqu karua qo, Epeli Qolekibua, bula vinaka karua, ko sa tu mai Scotland. Io. Koya a gole na ilakolako vaqito. Oi. Lai qito rakavi, oti na qito rakavi, sa lai lewena na mataivalu ni Peritania, lai biu tale na mataivalu ni Peritania, sa lai cakacaka tale ko va na dua na kabani mai kea. Tukuna o koya, vinaka na cakacaka. O keitou qo i Scotland, keitou dau waraka me oti na Dredre Ga Mo Cegu ena loma ni dua na macawa taucoko. Keitou sa qai kauta mai na episode 1, episode 2, episode, me yacova na siga Vakaraubuka. Sa qai mai biu kece na dua na vanua, sa qai play sara tu ga mai va na nodratou TV levu. Sa qai ra dau gole mai, ra dau qai mai gunu yaqona. Sa qai vaka me qai vakadredrei. Me nodra itokani tu. Me qai vakadredrei ira tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Next time tou sa na saga me tou sa na luva singileti. Me caka. Au nanuma tu sa tukuna. Me kuri nona dredre. Au nanuma tu sa program ni cakacaka yalo ca. Au nanuma tu sa tukuna o taciqu. Next time tou sa luva torisese. Mai Scotland, io, au na vakabula tiko kei na vuvale na Malumuvatu, na Vasakula, na Ravutie family, bula vinaka, Vuase family, na Leweni family, na Carabula family, Bureqele family, io, Rewadai family, Baselala family. Au na vakabula tale tu ga ni kena vuvale na Kaukimoce, kena vuvale na Lomani, na Waqa, na Tui Waiwai, na Vodo Vakarua, right, na Kedrayate, na Taoi, na Benui, na Kainoco, vata kei na dua na yaca ni vuvale qo, au rogoca ga vaqo noqu wilika na noa. Io. Au kila sara qo turaga beka ni Lau qo. Na vuvale na 316. 316. Right. Bula vinaka tale ga na vuvale na Bola, vuvale na Tagica, vuvale na Mataisau kei na vuvale na Qolibua. Qo ra sema sara tu mai Scotland. Ena gauna cava ga ni saravi keitou tiko mai kina. Ena Viti FM Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Tou na vakabula tale tu ga vei dua tale ga na cauravou, na noa. Soli pasi mai vei iko. Na noa niu pasi na sa bogi rua, bogi rua. Au pasi mai na maliwa kei Tapus, vata kei dua na sitoka toka qo i sau mo gole mai Cumming Street, dua na turaga dau volitaki Bonikalo. Tapus kei Courts. Na a cava na yaca ni Io, na cologne, perfume, the small perfume. O koya pasi ga vaqo sa sega ni rawa o koya, qai loloma ni veitua. Dua na turaga sega ni dau calata o koya na Dredre Ga Mo Cegu. O cei na yacana, o turaga na yacana sa? Au sa, na ka e leqa tiko vei iko qori. Au sa vata ni kauta mada ga, bula, bula vinaka vei perfume. Sema toka mai na yakavi vinaka nikua. O ira mai Lau, i Mike, o ira mai Lau, o ira dau vakayaca vaya me numbers, vaka. Io. E? Na yaca cava tale ko kena iotioti? Tini. 316. O, qori na vuvale nei Joni. Sa dina. O ira na wekada tu mai Lau, o ira dua na event, ni dua na ka e caka, era dau vakatoka yaca kina. Sa dina. Io, e au dua na yaca balavu tale ga tu vei keitou mai yasana mai Tailevu. Vaka na cava? O koya, vakatoka yaca, o koya dau kacivi tu ga vakalekaleka na yacana o Biu, e. Io. Koya dau vuli sere o koya. Au dau veisiga tabu. Turaga ni Waikete se mai? Sa qai dua tale na koro mai vei keitou. Keitou sa, au dau tu mai na koro na veiSiga Tabu, au dau raica tiko na turaga qo ni dau qai tiko mai na koro, e? Io. Sa yaco mai o Biu. Me sa lai caka na vuli sere. Io. Qai tukuna vei au o tukaqu na yacana vakabalavu na turaga. O cei na ka? O koya dau kacivi tu ga vakalekaleka o Biu. Io. O koya dau vuli sere vei iratou na lotu Katolika. Io. Dau qai ga mai o koya na yacana vakabalavu qo. Biu ko Bau, soli ko Viti ki Peritania, laki vakaduri vatu ki Levuka. Na yacana vakabalavu na turaga. E, na. Mai vuli sere tu qo i Waikete. Mai nona koro, dau qai sara tu mai o koya mai na koro. Tamani yacana. Dau mai vuli sere vei iratou na lotu Katolika. Na yacana vakabalavu, dau kacivi tu ga Biu. Na yacana vakabalavu, Biu ko Bau, soli ko Viti ki Peritania, laki vakaduri vatu ki Levuka. Iko ke bula, ke bula, Dredre Ga Mo Cegu. Ke bula dua na yaca ni tua na cava? Au tiko na qai buli dua na yaca i. Io, qai namaka, qai namaka, tou na qai veibuli yaca qo. Io, donu vinaka. Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Sa vinaka ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na yakavi vinaka nikua qo, yakavi suasua, io, yakavi batabata, yakavi liwaliwa, yakavi ni veilomani, io, yakavi ni cakacaka vata, yakavi tale ga ni da dau lotu vata vakavuvale. Au sa drukataka sara na gunu yaqona sa caka tiko na draki qo. Au nanuma au sa via veilamu na gunu yaqona. Iko sega ni o iko qori tu. Sega, au. Na cava iko, Maikeli, sega ni soro, gunugunu wasoma. Io. Ena duri tu ga. Sega, na bogi au sa, au ga vakai au, au sa tukuna vei au. Io. Mike Radua, yakavi nikua iko na sini grog. Vinaka vakalevu, Mike. Io. Lako ga i vale lai kana vakavinaka na kakana baleta o neitou na sara ga. Io. Sa cudruvi au tiko. Sa dede nomu lako tiko vakasese, me? Ni sa liwaliwa tiko. Sa lako vakasese, toka. Io. Na rua na siga sa oti, sa cudruvi au tiko vakalevu na marama ni Lami tiko. O sa liwaliwa? Io, sa suka ga mai, o lako lai gunu yaqona, suka ga mai, o lako lai gunu yaqona. Io. Sa katakata, na dua, e cudru vakawale ga o koya. Ni sa viavia oti na 10, voleka na 11, au sa qai dau qiri tiko i vale. Au kerekere. Io. Qai vakatakatara toka mada na kemu, au sa vakarau lako yani. Oi, segai. O iko dau mai lasutaki rau tiko ni o tukuna ni o dau vakatakatara ga na kemu. Io, qo sa vaka me veisau. Sega, sega, na draki. Na gauna ko se yadra tiko o koya. O, io. Na gauna sa moce kina o koya, au se dau vakayadra tiko o koya. Io. Au raica vaqo ni se online tiko o koya. Au vakatovolea sara yani, au kerekere, qai vakatakatara mada la na kequ, au sa vakarau lako yani. Io. A reply mai o koya vata kei na nona sa katakatataki au. Niu sa qai, na gauna ni vakayakavi sa katakata na kakana tu i vale, au iko kitaka tiko ga na qai. Sa qai mai vakatakatara sara na kemu. Au sa qai mai sauma ga vua. Laiva tu ga vaqori me batabata, au qai lai kania batabata ga. Na balavu ni gauna. Na balavu ni gauna e gunu yaqona tu kina o tua, au rogoca ni dau dredre me dau misi, e? Ia. Ia. Tukuna sara mada vei keimami na cava nomu ka vuni. E so era gunugunu yaqona vaqo, e vakatakila me kuli ni yaqona, iko se vakadua ni bau kani. Na balavu ni gunugunu yaqona tu kina veibogi, veibogi. Na cava na ka vuni? Au dau dredre sara ga vei au meu tarai au na kani. Niu sa gunu yaqona levu, na wai me qai tiko tani. Mo gunu wai tiko vakalevu. Dua na bilo yaqona, dua na bilo wai, dua na bilo wai. Sega, na siga tarava. Au ni sa gunu yaqona levu dua na bogi qo. Na siga tarava, ya na tavaya wai, au na raica ni sega ni yali vei au. Raba tu ga na wai. Ya sara na kena iwali. Kevaka iko raica tiko, ni ko raica tiko, ra sega ni kani tiko, ko sega ni ubi na isulu. Mo raica mo ko ubi na isulu. Io. Au dau dredre sara me tarai au na kani. Au dau qarauna sara vakavinaka, mo ko ga ya, na bula savasava. Au sa via tiko mo talanoataka vei iko na bula savasava, e. Ka kecekece mo cakava ena vuravura mo bula tiko na savasava. Kevaka mada ga o sega ni vinakata mo kani, sili tiko vakavinaka. Sa vakaraica koya na yagona. Dau sili vakavinaka, lumu drodro vakavinaka. Me vaka ga tukuna ko na turaga ni Gau ya. O sili koya tua. Me vaka ga tukuna ko na turaga ni Gau ya. Na gauna ni draki batabata vaqo. Io. E? Me lumu drodro ga vakavinaka o na, me lumu drodro ga vakavinaka o ta. Qai ovi vakavinaka o na. Io, donu vinaka qori. Vata kei na dua tale kena ka, dua tale kena ka, kevaka iko sega ni vinakata mo dau kani, io, kua ni dau gunu namu. Iko vosa tiko qori. E, sa au via tu, au ka tarogi tiko me dua na taro. Iko gunu yaqona veisiga. Vata iko sega ni kani, e cava e nomu ka vuni? Kakua ni o dau namu na gone gunu yaqona. Io, kani. E na dua na kani. Ira na tamata dau namu qo era tamata kanikani. Raica ke o sa vodo basi qori mo voro lai namu. At least volai tu mada ga dua na $5 bag mo kua ni kanikani. Vata kei na kena ikarua tale. Mai sa tolu. Dau vakavulici iko ni o sa qai lai gunu yaqona dua na vanua. Vakai, me tawa tiko na ligamu, vakaisevusevu yani. Ka dina sara. Kakua ni o qai wale tu na gunu namu. Sa raica ga ni curu ga yani dabe. So na gone qai ga yani vaqo, sega tu mada ni sevusevu, sa lai dabe ga. Vakalailai ga sa kila ko sa dei. Sa dei nona dabe. A kere kavuru sara. A kere kavuru sara, sa tara, sa tagi sara na yaqona. Vaqo, kia, gone. Drau qai tu mada ga mai qo, drau warai tiko na citizen, drau mai keretaki sara. Ka dina sara. Io. Oqo ya, kere kevaka o vinakata mo kua ni kani, tolu ya, muria. Io. So sa ra vakamatautaki ira sara tu ga na bula. Dau gunuva sara mada ga vakalevu na wai. Kena ikarua, kakua ni o gunu yaqona sivia qo moce ira na yagomu. Ka dina. Mo yavalata tiko mo buno. Ko na ka yaqona kece gunuva tiko mai na bogi ya, mo buno raka na siga tarava. Ni tou tiko e vanua ni cakacaka. Ko tale bunotaka siga tarava, nomu sa maca ga ni lai bunotaka. Dua tale tara qo na cava? Raica, o yali wale na nona vakamacala o tamai Debora. Io. Sega, ni da tu i vanua ni cakacaka, e? Ni da tu i vanua ni cakacaka. Ni sega so na vanua ni noda teitei, me da buno kina. Kemuni dau buno i vei? Voleka ni vanua taucoko qo i Suva qo, voleka ni veikonakona kece qo, iko sa raica kina na gym. O qai lai vakakoya yago tu dua na gym. Io, sega ni bau raica mo vuci. Sega o tu. Sega o tu dau taubale. Se yakavi. Na yasa ni nomudou vale qori mai na koro, au sa raica ni ra qoqolou na cauravou na yakavi na touch. Io. O join yani. O touch, mo buno tiko. Au ni sa dau buno ga na iteitei. Au ni sa buno na touch, buno na qito tereni na gym, se toro mada ga nomu canvas, coba nomu canvas, o road run tu i gaunisala. Au mai vale dau aerobics. Ia. Qori. O na music o ladelade, o teko tu mai na vokete wai. Ia. Mai lavelave tu yani. O na sara qori Deme. O yau na sa qo na sivi mai, au sega ni dau waraka tale siga ni mataka mo vakakatakata se mo buno kina. Ia. Maca tu ga ni au yaco ni vale au buno. Sega, e, na talitala buno. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na gone ni Nailaga. Roti kemudrau ya. Maca ga qo sa lai tereni. Io, maca ga qo sa lai buno. Luvata tani nona kote, sega ni veiroro nona kote vata kei na nona vakamacala. Ena veitokoni vinaka ni cei? Bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka, ni sa bula vinaka tale turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, keitou mai veidredrevakitaka tiko na yakavi nikua, ni sa mai oti na Sa oti na gunu yaqona, ni dodonu mo na buno tiko. Ia. Kakua ni o gunu yaqona, ia, siga tarava qai nomu cakacaka tu na moce. Ia, na tarai iko kina vakatotolo sara na kani. Au sa bese sara ga ni qai via gunu yaqona vakalevu na nomu draiva vakamacala. Ia, sa dua tani tale na mataqali buno. Ko tukuna qo tamai Tevoro, tukuna ko au sega tale ni qai waraka na siga tarava mo Sa rauta me sega ni lako mai na noa. Tukuna ko au mata tu ga na yaqona, au sa lai buno. E, vakadua. Ena buno ga na noqu veilakoyaki tu na kena lai vakarautaka na kequ vakayakavi. E, matai mada. Au vakatakataka na kequ ni on na sitovu. Au na mataqu dau vakararaga tale tu. Ia. Na gauna ga sa rai donu kina na mataqu. Sa qai sa gunu kana. E, au qai vakasamataka, au vaka e vakadomobula, e vaka e unique, e? Ia. O keda, e? Ni tukuni vaqo, ni dua, ena duidui tu ga o koya e liga mawi vata kei matau. Ia. E, raici so na matau. Qori o ratou na, o ka qori matau, o ka qori gona ka e mawi. E, au qai taroga tiko, e cava e vaya kina. Na, se na ka tini sara iko. Me dua tani kina o ka mawi, o, qori o mawi, e sega ni rawa, o ka qori. O ka me dua katakata. Io, o sa na cala tu ga na veitalanoa ni tamata mawi. Io. So na mataqali, so na cava mada eda vaya kina o keda. Au sega sara ni kila. Io, mada au sega ni kila. E tukuni dau dredre ga na veivosaki vata kei ira na mawi. Ira na mawi, io. Baleta mawi. Era dau yalo totolo tale ga o ira na dau mawi. Dua ga na ka lelevu qo sa ra leva. Dua ga na ka lelevu qo era ni vuka na ligadra. Qori. Baleta na mawi, koya na gaunisala na mawi, koya e rabalevu. A raica? Na gaunisala sa na matau e rabalailai, ia sa nodra o ira ena vakabulai. O ira era vakote. O ira vakote vaqo. Au raici kemudrau tiko. Kemudrau raici kemudrau tiko na gaunisala mawi. Sa qai vodomuli na kote qori, na kote ni nomu ta qori. E, ni noqu ta. Ia sa ni nomu ta, na cava qo lai dara tu mai kina? Au vinakata meu matataki koya tiko ni qori na kote ni cakacaka. Sega, sega ni cakacaka, ni vunau. Ia gone, na cakacaka gone. Na vunau na cakacaka. Oi, ia na cakacaka. Io. Oi. Au nanuma ya na veiwasei. Sega. Sa cakacaka tu na kote ni nona cakacaka o nomu ta, na nona dau lai caka lotu. Ia. O lai dara tu mai o iko sa. Sega, au sa dau vakananumi koya sara na tu mai Lodoni qo, au sa ka raica, au sa pasta tu mada au. Ba, ei, au vaka au raici koya ena dua na lori, ena dua na video, e draiva tu dua na lori. Na veiwekani, dua na tukutuku levu. Rau autaka na nodrau motoka, rau na veiwatini, noqu sisi, koya vakawati British Army, turaga ni Nakelo. Qo o koya gade tu ga noqu lewe na vula. Sa out nodrau lori, sa qai drau draiva na highway o daddy. O ba. E. Sa yacana na motorway. Motorway ka, sa tu ga na speed limit drau cici kina, 120, 150, iko kila vinaka. Na motorway, mai valagi, iko rawa ni charge taki ni o vakaberabera. E tabu ni o vakaberaberataka na veitosoyaki ena motorway levu. Right. Ya ko va na lane yani vaqo, va mai. Vatu ya, e tabu ni o vakaberabera kea. Kea sa na switch, dua na drau ga lako cake. Sa qai se bera ni tara tiko na laiseni ni draiva o noqu sisi. Noqu father sa qai veiyakavi lai pick tiko, pick. Qo sa qai vakadua me dua na. Ia vakalaiseni tiko nomu father? Io, koya caka mai na kena international license. Oi. Sa qai vakadua me dua na turaga ni Viti noda me book-taki ni vakamalua tu na motor highway ya o tamaqu. E kidacala noqu sis. Lori na ovisa e liu. Nodrau motoka, lori na ovisa e muri. Ni o Viti duidui vata kei valagi, o Viti ke vakauasivi vakalialia. Io. O book-taki. O ratou mai tani o vakamalua. Io. O book-taki. Sega, e tiko na speed limit. Na lawa ni o ciciva na motorway mai valagi. Na speed limit mo tiko na 100 lako cake. Baleta ni va na lane, e cici ni vaqo, va e cici mai. E sega i kena vakaberabera, mo vakaberaberataka na traffic. Sa qai tiko ga na gaunisala lalai, ko iko na qai curuma, mo na qai tiko tale kina speed limit. Ia. Ni o sa ciciva ga na motorway i Taci mai valagi, a sa 100 ga lako cake. E tabu i kea ni o ko gona ko charge-taki na nona taya, ni vakaberabera, ko e less than 100. Vakaberabera tiko ya, e kidacala sa na tagi ni yasamu na lori ni ovisa. Pop. Sir, can you please pull on the side? Mo sa kele sara ga. O koya qai sigi book-taki ni a vakamacalataka o koya ni o koya vulagi tu yani. Ia. E dau lai pikitaki noqu sis tiko. Ko sega ni kila gona o koya na speed limit. Eratou sa qai release-taki koya na ovisa. Sa qai ratou escort-taki koya na vale ni cakacaka vei noqu sis. Kidacala noqu sis me vuka tale na lona, e? Sa escort-taki na lori ni ovisa. Lori ni ovisa. A escort-taki na turaga ni Viti na vale ni cakacaka ni noqu sis. Au na vakabula tiko vei kemudrau na wekaqu oqo. E dua na valenikana vou sa tiko na koro turaga Suva. Turaga mo lai kana mada kina oqo na Dalice Kava Bar and Restaurant. Kea, gone, sa valenikana qai kava bar. Io, e tiko ena Madhouse ena Gordon Street e Suva, FRU ga. Ia. Sa na mawi, ko ga ko tiko liu ya. Keitou dau dola na 8 AM, gunu ti egg bun, rogoca qo, na pae kei na sandwich, vakasigalevu ika, oti qo au na sureti iko me daru lako, au sa sureti iko oti mataka lailai. Ika miti, se ika vakalolo, rourou vakamateni kei na sui. Yakavi sa qai tabu tu na kena barbecue, curumi tu na gunu yaqona. Me yacova sara ni ko dope, qai gole i vale. Na ka e nice kina e voleka tu ga i gaunisala. Oti qo, daru na lai siko kina. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete, ka ra vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena segment ka tarava eda na qai dua tiko yani vei kemuni na noda italanoa lasa. Sa vinaka ni sa bula vinaka na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa. Qo na yakavi vinaka nikua vei kemuni sa qai dola wale mai, batabata tu na draki, vei kemuni vanua tani. Bau tale kina, au na vakabula tale tu vei kemudrau. Drau bula vinaka na noqu itokani Tua. Ni bula vinaka. Kila, e Taci, au dua na ka au a tukuna tiko vei iko na siga, na vulici ni bula savasava. Na savasava. Au buka tiko. Sega, sega. Au a sega ni cavuta na yacamu. Okay. Au tukuna tiko ga me da vulica na bula savasava. Na bula savasava e tekivu sara ga mai vale. E tekivu mai vale mai na dua na mataka lailai. Na nomu yadra mai na moce na mataka lailai, eso dau yadra ga mai vaqo na moce. Biuta tu ga na vanua moce tu kina, nona itutuvi, nona ilokoloko. A tabaki mula qai. E nanuma tiko o koya me dua tale me qai mai lobika nona itutuvi, kei na nona ilokoloko. You must start your day mai vale ena gauna mo cakava vakavinaka na nomu bedi. Ni o sa yadra mai na mataka lailai, matai ni ka, nomu yadra ga mai na mataka lailai, dabe, vakavinavinakataka vua na Kalou. Na icegu ni bula. Ni na icegu ni bula solia wale vei iko, ni o yadra na matamu, o raica ni sa rarama tu e dua tale na matanisiga vou. Na matai sara ni ka mo cakava. Vakavinavinakataka na Kalou na dua na siga vou solia vei iko. Tu cake, lobika vinaka nomu itutuvi, nomu ilokoloko, biuta na kena vanua e dodonu me biu kina. Kauti iko sara, vaqara nomu toothbrush, lai brush-taka vakavinaka na batimu, savata na matamu, ni bera ni o mai dabe toka mo wawa i katalau. Ni o sa katalau. Katalau oti, e? Ya, sega. Tale, le, raica tale mai ni moce, cebuceburaka tale. Ya, sega ni kena ibalebale ni o sa tavo ya, sa nomu sisili ni qai lai. Ni oti ya, o sa qai kauti iko tale i vale ni sili, mo qai lai sili vakavinaka. Mo rawa ni o qai kina i cakacaka. Raica, dua na ulutaga vinaka tukuna tiko tu na noa, e? Io. Ni vei keda na job mataka lailai. Io. Ni mataka lailai, ni batabata na wai. E sega sara ni da sili vakavinaka, e baleta ni batabata, oti sa da vaisulu mai, da lako mai. Oti sa da qai mai suka tale tu na 6 kei na 7. Baci lako yani sa baci lai batabata, cava tukuna tu na noa. A tini ga kina sili vakaca. Au dau vinaka kina na sili mai na koro. Sili mai na koro, baleta tu na ucu wai levu, e. Lako ga ni dive qai qalo cake, vaka me lima beka noqu wavoki. Vaka via rauta toka ni 20 na mita na vanua au qalova. Qalo yani, qalo mai, qalo yani, qalo mai, lesu ga mai o cabe. A sa savasava sara ga. Iko dau sili vakavica e dua na siga, e Taci? E vaka, au noqu mai tu ko vanua ni cakacaka, au sili beka ga vakarua. Oi, sili ga mai na mataka lailai? Io, tiko ga su ga ni caka. Mo sili tale i vei vanua qo. Sa, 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 au sini tukuna mo veiba, au tarogi iko tiko na taro. Sauma ga mai na noqu taro, na tone ga, au a tarogi iko yani kina. Brother, iko dau lotu na Siga Tabu. E duidui tiko. E duidui tiko. E duidui tiko, au tarogi iko ga yani, iko dau sili vakavica e dua na siga tani. O iko na nomu tone sa i cake sara ga, sa vaka o. Io, baleta qori vaka na ka kece qai yaco tu i ke. Io, o sa vosa. O sa vosa mai vei au, e tu tale tu qori e dua, vosa ni kina. Na siga tu qo na siga le tolu. Au tarogi iko ga yani na dua na tone, iko mo sauma lesu ga mai na nomu taro, na tone ga au a tarogi kina. I taciqu, i tuakaqu. I tuakaqu, au dau sili ga vakarua dua na siga. Ko sara ga. Io, vinaka. E sega ni tukuna tale ni mo via yalo kaukauwa tale mai. Au sili vakarua, ni cakacaka mai na koro. Ka na ko au sili vakarua. O na koro e dua tani, volo ni cakacaka dua tani, ko sili se sega, tukuna vei koya. Au sili. Tukuna ko au dau sili vakarua mai volo ni cakacaka. Ia, au sega na, au via kauta tiko ga mai vei keda taci na yakavi nikua, meda vulica tiko ga na bula savasava. Ko tale ga, e dua na vanua e basika mai kina vakalevu na kani. Io, okay. Ke o sa gunugunu yaqona tu vakasivia, qai mocemoce tu na siga tarava, sega ni vakaukauwa yago, qai sega tale tu ni o sili. Au me dua na tamata, me tamata duka, me tiko vata kei au tale, au sa dau sese. Ke dua na error tiko matai ni screen qo, na ka kece ni talanoa ni ko dusi tiko. Au qoroqoro sara ga. Au na gauna qo, na gauna qo, na gauna qo. Sa tara, sa tara, sa tara. Na gauna qo tale, kevaka o tiko dua na vanua ni gunu yaqona, mo raica tiko dua na gone ni qaravi yaqona tiko. O Jame tu cake o koya me lai suasua. Veitalia mada ga keu sega sara ga na gone ya, keu vulagi vua na loma ni vale. Au na taroga sara ga vakadodonu. Tukai, iko sa vuluvulu se sega? Ke tukuna mai o koya ni sega ni vuluvulu. Yalo vinaka, qai talai kea vua na sinki, lai taura na sovu, vuluvulutaka mai vakavinaka na ligamu, na sovu kei na wai, qai mai dabe. Io, na savasava mada ga, na savasava. Na level ni savasava sa tu kina qo vei iko. E sa dodonu mo sa na gunu na straw. Sega. Gunu yaqona na straw. Iko na raica koya na savasava tiko, sa laurai ga nona qa. Na ka kecekece me qai lomamu qo taci, me ka savasava. Dina. Na wai, na kakana, me caka vakavinaka na kena vanua e vakarautaki kina. Kakua ni o lai vakayagataka tale tiko e so tale na ka e duka. A cava e duka? Sega, au na gunu yaqona taci, na gunu yaqona na gauna qo. Meu raica yani vaqo na vanua e caka kina na gunu yaqona me savasava sara mada ga. O koya mada ga e qaravi yaqona tiko me tamata savasava. Ka dina sara. Sisili mai vakavinaka, vakaisulu mai vakavinaka, qai mai dabe, qai mai gunu yaqona. Ni o sa takiva oti na yaqona, savata na bilo, qai taki tale vei dua. Ni o sa tu cake mo lai suasua. Ni sa lesu mai, kauti iko tale mai na sinki, savata vinaka na ligamu ena sovu kei na wai qai mai dabe. Baleta na ka kecekece ya, iko qarava tiko na lewe vuqa, oti o takiva tiko na medra yaqona. Dau lai suasua tu o. Io. Suasua tale mai na ligamu. Io. O qai ga mo toburaka tale mai na tanoa. Io. Mada. Raica, mo ga valekaleka ga mai. Na savasava e tekivu sara mada ga mai na toro, dou ra kerea tiko vaka mai, vica na macawa sa tiko, se vaka ga vaqo. Mai na italanoa. Vinaka, turaga kei na marama. Italanoa ena yakavi nikua, e vunau tiko dua na turaga. Vunau tiko dua na turaga. Sa qai vaqo na nona ivunau. Turaga kei na marama. Noda ivunau nikua, e dua na ivosavosa vakavavalagi e tukuna vaqo. A wise monkey is a monkey that does not monkey all monkeys monkey. O cei mada vei kemuni na lewe ni vavakoso, lewe ni lotu qo, e rawa ni vakadewataka vakaviti na vakasama ya? Io. Me rawa ni matata ka kilai kina vakavinaka na ulutaga au via tukuna tiko vei keda nikua. Io. A wise monkey is a monkey that does not monkey all monkeys monkey. Io. Ia, dua na turaga o koya via malumalumu tiko na nona vakasama. Io. Koya dabe sara tu mai muri. Keda cala ko sa laveliga cake o koya na turaga ko malumalumu tiko na nona vakasama. O, vinaka vakalevu na wekaqu. Raica, turaga beci, da dau vakalialiai koya vakalevu na nodatou lewe ni koro. Ko sa na vakarau tu cake nikua me na vakadewataka vakaviti vei keda na vosa vakavavalagi au sa qai cavuta oti na noqu iulutaga. A wise monkey is a monkey that does not monkey all monkeys monkey. Mai, se ni bera ga koya kena vakadewa vakaviti. A maqe vuku, sa i koya na maqe. Io. E sega ni maqeta na nodra veimaqemaqeti na maqe. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu sa na cava ena yakavi nikua. Na vakavinavinaka tale vakalevu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh. Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo nomuni itokani Mike Radua. E, Rockstar Muta Mama. E, go dance. E, ni moce, all the monkeys out there. Ni moce.